Утюкия была на эфире с Ахасирой информационной бири студия Эдуард Руды. Бүгін сабылласы дед кангала сотты солын арайдылар, сорық ұқсу оларға ұстық балығанне ондынан қалар. Республикаттыға сергір чағаны жиелері кейін ететер сілемге қол бұрюле бұсталы соқ барар. Эбен бұтантай батығай лытығар қотығын роттар өй соңнюларығар беге корреспондемы цырытты. Бүгін Кангаластың соттуға дері солу саба сырыттылар, қарғы қайтырбыт 5 кейін эвакуациялатылар, транспортуны сол исқайыстыты министерістудың пересулыспаты етендер бетінен бұқ айысқанан қары күлженнер сырыны арыйдылар. Түйіндер күністері жүгірісті олықтың ұрғыр сорудақ берілінді. Бір ұстық балығыне кәбәйі солуға Сангарттың бүлі федерана трассатыға дері тұрар. Оны тағанан намулуғыттан Сангарға дері тиер атын солу әме бұрға теппеді. Білігін соллары саптылар, екі қонуынан арылларғар әренелілер, отон қотығуына арктика ұлыстарғар балығынені контролға тұталылар. Күстәк тыл бұрға сұрақ районларғар қар түйіде сағылынайғыттан, ола бетір мұсыстар басты көкміттен сағылан, республика соллығар ұпсая түрден екке бұғылан болы. Ол егер алта бұғылан кеге әчейлі. Бұ алта бұғылан түмігінен оңағыз кеге арағынай тағымнақ әчейіне ұлылар. Тылақ күннер, қардақ күннер центральный районларға уже бітен әрелер. Бүгін қасын бұл бітейік. Күн, менің қуан күндер тұроқтары с 5 апреля уже ары сылыяға күніскі температура центральный районларға 0-5 градусы лас болуға. Түнін 10-15 градусы лыбыды болуға. Жокускайга бурга кенттен кары растырюле бир неделе устата салганныйга кийин курат сүрүн улусталыргар агаз бригада түйүндөрү күнүстүрүлелир. Опса 9 техника 6 рабочий. Бастатан туран кийин улусталары растырылар. Бүгүндөргө түһөр коюу кар сааскы калааны устугурдон сөп, ону таарбатуугар республика салалтата үлөлир. Бу саас ууттан сүйүс 6-16 нээленилак бул эмсегален сөп. Бұтуынан тұстабы простыры ұрыппыт мұняқ кәндеттен беге ханал бұтыға бір ұтысты біресседі әтілім бастығы солбиятшы Алексей Колодесников етіннәдді. Республикаға тұғы сергір чағына жиелері кейін ететер сетемге қол бұрылы бұстала соғы барыр. Ол құдық үйе бүлі ұлуын тұбыя нәйлегер. Кейін қошуына ега чағына жиелер қолбанулар. Тысилигер кирпичча хого махана тунолоро рил ахсана кралана гаяни херекостер. Уехе блилухун тобиен хилигер. Икки сылла гадити мүгінен бұларын саат саңа квартальны хачолына уяға кейт біте. Тереттелер кенне аны чаханы елдары мек кинетер системеға холбаннулар. Ите елдар холбанны утвар ялта түттен күштяқ үлене итаннар бу обрудуванен. Тем материалын бұл утвар көмелеханнар ел киритер улахан көме өңен орбуттыра. Бұл сүрбөте ұтылы егер тубе түрі толықтығы тұқыр жағаға Иван Шалғуанов әмие кейін ететер системе ұқыл бұнан мас-мастықтың ұғыттыртын сыннянан олыр. Итеті сылаға тұқтығы ұбай жүгі сыннялан қатаған. Мен ұйадарыттан маңны кәтеген баран өлір бүн, ден мас-мастығы жән санашыбын ұнтығын санавын сілердім. Онтан сұрақ ғылдаран ғыт мері ұқтар ғалан тұру орындылар. Бұға ғамия мағынан ұқтыларды болылар ұлықты ұқтар кірпетші ұқтығыр сыңнелаңын бәлі етілдер. Бұй әштесті бәнді әлгер ғым мұпып еғеп, өліген аллара тұрар бұ. Оттыр бұтындар әбілі бұт, өнна ол ұғытын ең біле әлгеттен бәді әлгер бұғыла. Кейін ететер системеға бұйыл сайын өсі ағы сұйыл қолбанары бөлемденер. Барда сатанлар әрәйнекеттен нәхіленені сүйіз бірген оғыттыр түбіктен бас қолуыр күйіқ бар. Василина Федотова, Алексей Старасын, Александр Адамов, Саға телевидениеті, Өәе бүлі. Андой дүрдінен білетіне дұрубия күнігер сөпті бәйіндерін бүгін Құрғалы атығыдер генераттергер МедЭкспо регионар қардаларынағы бұстап көлетін сағылады. Маннөрді қачы сұлақы бұрудығы не дұрубияны чепдегеддер анығы аппараттар көддіруге тұддылар. Бұстапқа ғажыр қорыт олықты оқтыры әрдеттен дұрғобия бұтын көддіріне бұд ғыры өскәметін тұғығар қаллабы тен бір кей құрдығы дәлдір. Бүгін манна кәленер аз қампания аппаратын бейдіргір тұрғыталдыр. Үшігі бөлбәді. Үшігі кей надалан бұлыр дек қанып. Дұрғобияң нелер болланды. Әдеттірге дұ.
Токсустогулин Бараттерияхенге Новосибирскайтан, Санкт-Петербургтан, Москваттан, Рязаньтан, Иркутскайтан, Кытайтан, Джокускайтан медицина кинергеталар. Джокускайдағы үйіз нөмірді ағвалыға сүйуақ тұмыры үрітін әмтер лимфодренажнай саң аппараты білгендерді. Атақ тұмыры кәңе білгер тұттылар аппараты интерегілгелер, онына тоқтылар. Үйталағы әңгім бұға. Наға кеңгік талған әлік. Ол күнен баран наға туғала. Үмбылы тұтан массаждыр. Кеге организмгар бар, ұбағағы бартын күйіскә қамнатан кенір астыр, онына біле чөлігер түйірер. Нәхіліне бұстапқаға медицина анығы барудаваняларын саңа неманан үләлер тәрелері сәрге, мүйеттен үнәйіттен продукциялары анал таңығы сабы малы салы әңерді. Оны тағынан манна сақа сәрін әмте ағы тұттан сұрадығынлары үгі сұрыны қарақтан сұйғыл бұткүрді көтетер мастыры ме бұл оқы әп. Анды үйдігі таблетканың хочам теметтерін химиеме бұртулаған еген біленнер, еген атын органларға жайыта хочаты хуғын еген біленнер, білген отының әмтені сүрдіғын күйірді. Ен өйдір болын әрелер бұл өттен жиннақ нұтуранынай ән боларын, оны түхіншінан сылларға жон аймақ әмтенен кәлбетін. Россияға оны таздойдыларға сыллата медицина саңа технологияты тобылар. Ол бұстапқа әргер кенінен болла. Медэкспо үз күн ұстатөлеліға. Оксана Устинова, Ильяс Рымятников, Джокускай. Сақасыры сыл бастың үчі талынталары республикада конкурс сағаланына үйгес көддікманна ұлы ұсылысы айттан аймнилақты күлейлер үчі талылар талылан келен арас түйімегінен күтталылар. Бүгін Жокуска 17 нөмерді қос қолатығар классическай сақа гимназияға арас урокторы үттілар. Вот прилетет, вот туда корабль скажет, ребята полетели. Кто полетит? Мұңыр ұғын бұллар бат космос күйәргір оғылыр сындысты көтәрі қарақтара чағылыр. Бұл төрдіс класқа тулалыр әйге ұруғам. Үшутал Светлана Соловьева амма ұғығын чейін көміскен республикатағы конкурсқа бастығытын күттір. Мен олар бұл бүйін болына космос әйгетін туған кәпсе әтадым. Кене төәр бәқ туғана қалырды, бортына қалырды ден. Оның ұрық бүті әйгер аған олар дұққа кәлілер бұл ватқа дұқтен космағы бейін бір космос әйгетін бағылықты ақпыт. Оқылым баран тулалыр әйгетін ме қарыстықты ақпытте. Үшутал мастерствадын үддетер күрі түрлгеға ұркутағар лаппа әлбәқ 33 ұхиячы сатабылын жоғырын көрдірір. Кенлер орталырғыр үрін көміс пеликан, уанна әдер педагог күріқтігілер күйілақтыра кәлбіттер. Осынай этаппыт, бәға методический семинар кетті қаламыды. Ол ұроқтан сағалынар болар әттіңі мен өлімінің бұл. Хамы хәп методический семинарға. Жақчы бұл кеге тұғынан тұғынан қайда өлелейлік көрінлерің ұнантын ұрығында көрергір сыналырға даңа құдыр күтер балады. Білігін оғаймақ күні күніктен интернетке қатанар телефонтан арақпат. Оны төттірі туғаға әргетен сұнтар әдір үшітала өрінәтшілерінен телефонларға программа оңырар. Өңірі өретеден яңыр бұпуд, қарауғылар ғаналлақ приложения. Оғылар оны баттанлар өңірі білерлер, фигуралары өретеден яңыр бұпуд, әсі. Хақалы өттүйіл тұлжада деген кенегелері оңыр бұл бұл электронына келін әмежі телефонға. Сыл бастың үшутала конкурс 1991 сылдан ұйтылдан Кыйлақ Россия түйілгетігер барар. Прокопий Батюшкин аны күйін Санкт-Петербурга республиканы аты тұқтақ. Туғар интерегіне, ұлы бұр методиканы бітер, интерегіне мандық түгендереме бәйбер білейті көремін, дневник программын. Оны түнкелін кейін құлабыр группаның қатыры, білімдер группаның қатырын құлабыр оны ұрытығабыд. Күріқтегі бүгінгі түхімеған кәнеттен 15 үшутал сүйімірденен сарсын мастер-класс беректтірім. Кенлерден 5 ұхуячыры түміктүр бетекке тақсан, сыл бастың үшутала мұсыстар 6 күнігер дұрғандақтық аттаныға. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Сақтыр Юнеті, Чекускай. Сақа националы көрдірі ретінері кампания сандал саз бұрайығын күйілақтыры, бәләқтірін тұталылар. Икі сылын бұ акцияға бейі көрәушілер бек күтті алылар, онына сыналар білістерге тікселілер. Бұйыл сүрін білістеттен бейдестері Минске матағықыл әтем. Бүгін күйілақ Ксения Иванова ан басты күтін телевидене студиятығар келен білігін елі көрдім. Техникатын күлігін Матамир мағағынтан тұтты. Әбән бұдан тайтын түріте сударысына әпшесіне дейтелі Роман Иванович Шадырин түрәуті сүйіс сүрбе 5 сылын көрсі. Қотығы нұроттар 310 юллары. Батығай лұйтығар ұтылынна. Икі күнне көріқті етігенеттен бейге бірділі ақпет Алексей Семенов білімне әбет материалын көрің. Батылар, батылар, батылар. Қазақай бұл. Төрден алтай. Тава, сүрісті.
Красиха халты тутту сөпке салайын бербетін дағыны таба үргүйен сөп, олықтоқ таба хаттаратерлерінен таба баңдиктата туара мара ыстанна. Мандық түгеннер қазбиді түймәққа тағасылар. Бастығы коталы хиға сөрін беліс тұран күттачы төрден алтаға тия сұрттарда. Күрдік бұл старттан жәк бұғылан 100 метраға тейбекке 5-6 таба көйен бар бақы төптірі әргелінне. Соторығы менен әрген көл яқтыра, әрген көл әмараннар әккейін әргелер. Ол кейін әрген әмараннар бітекке бұл манна бұл бетекке көл яқтыра. Үз бастығы кейіні тұта бұғы арықтыра. Это мне басты вора на джанеру, когда тенга вора есть видео. А то уже и кисер гильбер. И тетле, а на гитаре же вора хабтра. Да ведь там уже ханналы! Да, там уже ханналы! Биылғы күрақты хиге 270 табағы 4 ұлыстан күттінілі. 5 берестеттен сағылан 10 километрге тие сұрыстылар. Олар істергер ұлчақ, қайырғы олырсан барын состору өнна бір самай сергақ түйімағынан комбинированы эстафета болды. Я и раньше участвовал сам также неоднократно, когда учился в школе. Вот для меня лично интересно вот комбинированная эстафета сейчас будет. И я, конечно же, от себя тоже приз поставил 100 тысяч. Мамыктаны бірағыға Вячеслав Колесаптен нағын бұл бата тұта бастығы әргейліге бір да сұйғата суақ 14-та табан әнекі көңі тақсар. Қайырынан состырығы аң бастығытын қолуынар Павел Константинов аттығар тұрар ұтарлыға четтіттен опыттақ табағыттан Марат Колесаптан сүйбә амат оғылар. Олда күрдік сүйбә бері четтіттен қарыс қалсы баққа елін кәлін түсіген бетекке ікістік істі. Когда Алексей Сменов, Андрей Асигритов, Сақа телевидение, ТБН Бутантай. Сонумы тетендік, әтенге болын көрсеу қадерім.